Комиын водзӧ рӧдмӧдӧны чери. Та пӧрйӧ овмӧс лӧсьӧдісны Сыктывкарын. Видзисны матӧ 20 миллион шайт. Пригороднӧй овмӧсын вонас кӧсйӧны быдтыны 25 тонна чери. Кытысь сійӧс позяс ньӧбны, тӧдмаліс Анастасия Тюрнина. Высокое содержание протеина и рыбная мука. Вот даже корм непосредственно пахнет рыбой. Форель, хищнӧй чери и мед оз сёй мукӧдӧс вердӧны тшӧкыда да этшаникӧн. Быд бассейн дорын кислорода станция да анализатор. Ставыс тайӧ отсалӧ бырӧдны кислорода тшыгъялӧм. Черилӧн лолалӧм бӧрся видзӧдӧ автоматика. Мы можем на нем уже посмотреть количество, степень насыщения непосредственно в бассейне. Сы отсӧгӧн ми туялам бассейн. 12, 14, миян 13,3, 18 градус температура. Тайӧ бур черилы. Тадзи чери уялӧ, быдмӧ бура. Вузавны форель позяс, кор быдмас 500 граммӧдз. Тайӧ лоас во джын мысти кымын. 4000 ёс пиӧс лэдзисны бассейнӧ кык вежон сайын. Вайисны Питерысь, полісны, мый кынмаласны. Татшӧмыс тшӧкыда овлӧ республикаса овмӧсъяслӧн. Эту партию мы доставляли специализированным транспортом. Черисӧ вайим торъя транспортӧн, и ёна кӧдзыд дырйи, но ставыс муніс бура. Ёс пиян воисны, а тайӧ 4000 юр. Вайигӧн вермасны кувны черилӧн 5 прӧчентыс, а миян пӧгибнитісны вит-сизим чери сӧмын. Мед ас шӧра быдтыны том чериясӧс, овмӧс кӧсйӧ велӧдны ас уджалысьясӧс. Преимуществом данного направления является контроль условий выращивания рыбы. Бурыс тані сыын, мый чери быдтӧмсӧ позьӧ дӧзьӧритны, и продукциялысь бурлун. Та вӧсна миян овмӧс и босьтчис рӧдмӧдны форель. Юньын форель позяс нин вузавны, чери паськӧдасны йӧзӧс верданінъясӧ. Мӧвпалӧны восьтыны и чериысь вӧчасян ас цех. Мед сыктывкарса форель воис пызанъяс вылӧ дасьӧн нин. Анастасия Тюрнина, Екатерина Родина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.